Manyusan senaro, manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang nam taimbaukan. Ujui pangana kena rape salam tanembai kanan banyak. Sambah sujui sambah tersimpuah sabarek bungka nam piawai naraculurui main daun indak bersibak je basisia. Indak benggo je babateh bagi sultan impunan kato. Yolah jatih menjilih niniak mamak ibu bapa kadik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo. Salam di sultan batibukan. Sultan senaro? Lai. Apa na mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan dia makan bahan juang waso orang di siko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai ketua bida. Kuk bertanyo salah pihara, kuk barundiang sesudah makan. Maka sepiak di kami konan datang, lah pasai tanyo batanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau. Kerana angan Allah nak menyabui perhatian pun lah berkanda. Si baik batanyo bakai sultan. Allah ko basuo mungkin yo patui kato sepatah nak membaca yang sebuah nak ketangah. Sekian tanyo bakai sultan. Ayo manyo tangindo. Sampaikan naro. Walau sultan surang di jalang sambah. Di alua menantang bana dan luruh tujuan kato rundia ngasah paham lah tentu. Namun baatnya lai. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jajamu menapati alua jopatui tumbuh serupa ikut kini. Menurut pepatah cepat gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ju ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung nan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tepi. Nyampang bergurih dalam mati bayangkan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak pakai ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupa jininyo. Dek angan lah nak menyabui perhatian pun lawakan tak. Tibalah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo. Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah tarundiang yang sepatah. Kan baik itu tanya tadi tu Ustaz. Sawananyo. Cara bercapek gindo. Dek berundiang siang babi maso, berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patui bana sitang serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo. Sekitu sambah perustan. Lah boleh hamba mulai. Lasinan tibonya gindo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemupakat janji bakarang jonundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan atih sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japuik tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taruk kami ko nan tibo. Bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang. Cukuk sarato kelangkapan. Ikonya Stan. Mohon diterima dek nenek mamak orang disiko diterima je suku hati. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh. Dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah. Dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu sebuyong Ramli. Sananglah hati ibu bapa badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampe utang bapu manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jumang gaji. Nan kampek sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku Jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batunya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun kalaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh.
Sawajah nandari padu itu tantang kemanakan keminangko. Masuk ketek dibari ayah namo siram di nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaku orang Melayu sepakai kami menurunkan zaizin nini dengan mamak. Bato lagi kini. Alah na menjadi pintak je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Nan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Bairiang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebasaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang yu pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nan galok menjadi tarang kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo stangindo. Tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu iko kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan dan babako banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo. Jo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan dicito beliah. Batul lagi ni pihak dek kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh angku kau pinta apa lakukan. Angku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mahaminkan. Askian pinta pada angku. Kini lima go nanabatua isi ada nanabapakai oi nanabapakai laka oi sesuai janji nanadikarang lalu dijapu isi marapulai si marapulai laka